Jotono lamsogo secret tiprajugboro YouTube channel kaisa jumbo jet price 36,000 uran riwi tongmani cockpit pilot ni bokhro godna bai alada ungjak a jagao pilot ni seat 29 bosorni masa sela bini yago chaku kubu kaisa töyui achukjak tei pura cockpit thui belala leling mangno kecak ke nangjak a jora plane autopilot mode bwskango langka agugui tongkha a plane kebo chaloknai kwrwi kubuyo tamongkha o plane ni bisingo aborok nailainai a plane tongnai 503 passenger ha sakao teisa kathang de sok paikhana eba sok phailiya au pura video no naina musungka hinke norok paithak jora naidi mo pura ke saimana bagui video no puilani simi paithak jora soyasak nai tongdi Haneda Airport Tokyo ni Japan sal 2023 ni July 1999 sono Wing 747 ni kaisa jumbo jet abono All Nippon Airways operate khlaina jagao tongo All Sign Flight 61 plane belaike koto tei o plane turuk 506 jon passenger turuk ke kasaui tongo o passenger no karui 14 jon crew member bo tongo sana thangka hingke o plane total borok 517 jon tongo o plane Haneda Airport ni simi New Chitose thana tongmani Finally joto expectation ni pore plane phungni 11:48 minute take off khlaika o plane no captain Naoki Nagashima chalogo bini umor pray 51 boshor tei oro co-pilot Kazuki Koga bini umor wngkha 34 boshor tongmani Kunui no belaike experience gnang pilot tongmani piaba tini nidino o khoroknui pilot kaisa belai wanajaknai samung wngkha July ni season kusuno Colombo satung jora kwprap ni bagui aboni bagui no flight ni joto passenger kolomjakmani bagui belaike patla rirok summani nukjakha aro Fiaba a passenger ni bisingo khoroksa hinke economic class ni 29 bosorni khoroksa sela bini bumung Yuji Nichiba tongo khoroksa borok a borok amsel satung kwprap tei kolomma somoyo tei kolommani jorao phano kamslei chikon eba patla somoi tongya bini sago kotor kamslei kutung chumjak nukharo tei a borokni ri chumrok belaikino sitra ungjak nukha bini gana gini asuk tongnai rok bini behavior eba tomung rok no nugui bini ri chumrok no nugui bono doubt ungjak baikha abo buti borok hinui phiaba joto borok bwskango sayawi nila tongui tongbaikha tei a plane bini destination ni bwskango agukbo tongkha Take off ni pray 25 minute poreo o plane bisingo emon je wngkha a somoyo joto borok no thuinani lama jora phunuk rikha jotono double decker tolani plane economy class ni seat rok tongo tei aboni sakao khe premium class ni seat rok bo tongo a plane cockpit jora sogoina hingke tolani floor ni simi thangui manya Take off ni pray 25 minute poreo plane pray 36,000 feet ni altitude sakao sogoika Take off ni pray 25 minute poreo plane ni pray 36,000 feet ni altitude sakao sogoika Cabin seat belt khuluknani bo announcement khlai rijakha aboni poreo joto passenger ni chinta kheljani seat belt khulugui relax wngbaikha a announce ni poreo ari sitra chumjak sala mini seat belt khulugui siri kasawi sakani floor thangui tongkha cockpit ni bwkhago aro thangmani ulo logi no masa air hostess no romkha
tei bini totrao chakoriwoi control khlainani eba bini kok khnadi hinui sikrikha air hostess no control khlaimani yagulo borok cockpit ni doga khulubdi hinui saka obroi air hostess bini thoinani lama ganao nugui tongma bai obroi kirijagoi cockpit ni doga no kuno wansukyaoi khulugoi rikha obroi aboni ulo borok direct cockpit to enter khlaika cockpit to habmani yagulo jotni size sekang borok plane ni Captain Nagasimani totrao jakotuyoi bini control khlainani naikha aboni ulo teimasa co-pilot 36 bosorni kajokino phataro rohoroi cockpit ni dogar bisintui sowoi rikha aborokno nugui captain bo belekhino wanajakha aborok ongui tongmani yagulo captain plane ni transporter 7500 foot riwoi rikha Akut direct sawikha ATC ni thaniwo 7500 abono emonje foot tongo abo always hijacking ni time use khlaijago jodi akut ATC ni yago mano afro ATC rokbo ter manui thango je plane hijack se ingna naikha hinui te amsu kotor plane je jagao bo je sakaisa sitio kelai rikha hinke hamlaigla khinui wansukha hajar borok ni phano jan thangui mano plane je sitio crash ongkha hinke hinui abagui captain borok ni kokno khnaliya captain bini kokno mana khlaimani yagulo bo borok bono force khlaika te khlai mang tongkha jagao tlangdi hinui Pia ba captain kha kotor maniliya abagui aborok captain ni totrao sakpuku bogriwoi bothanani hinei domki rikha Pia ba plane ni captain kuno khnaliya hajar borok ni janno naioi captain wansukka bobo plane no tongo hinkai ano jodi buthar pai hinke bokhe boroyok nai te plane chaluknai bo koroi nei wansukka te bono bo buthar mangala khinoi te boni sak bo plane chaluknai koroi te ke bosaknai botongla sak sititui thigala khinoi captain apro wansukka kha kotorkhe je sapan ongthon bini kok te khnaya hinoi bokhawo khakawoi naka Pia ba captain no hai force khlaika Pia ba captain bini kok maniliya abagui aborok bini kok khnaya ongma bai bini totrao chakoriwoi jolijagoi pathari khibika ajagao no godna bai totrano alada khlaioi Captain Thimani ulo tabukba plane autopilot mode uran riwoi tongkho abagui phataro tongnai rok co-pilot tei passenger rok Captain Thimani kuno phano ter manliya Captain ni sito ke bokoroi ongma bai hijacker no tabukkhai bini jagao asukha tei control khlainani naikha saimani yatotoi koyek minute pore no plane kaisa turbulence kesai thangka aboni ulokhino plane tabuk hinke torok hakso bakso tei tolao ongkhornani bo sengkha te oro tongnai hijacker plane no control khlaina thangtani captain ni joto controller button no mothornani eba sepnani chengkha saimani yatotoi te wansukyaoi hijacker ni otomong ni bagui plane tola digio speed khlai bini altitude to kamajaknani sengkha bini altitude kamajaknani naikha aborok joto ongbaimani yagulo phataro tongnai co-pilot bujioi thangkha je cockpit bisingo mongsasuk deramong kotor derakhana hinui situation no bujioi co-pilot plane tongnai joto passenger rok no help sankha plane je body ganang passenger rok no borok rok no nuhunoi naharka bini logio te body builder borok rok jotono no
joto situation wngmano tuiui bujogui sawui khwnarika hingke tinini video belai khe logui thangka aboni bagui o video ni next part swnamnani nangsinai hingke norok sabo o video next part eba full part naino musung comment khlai sadi hambai joto paithak jora kwrwngui naiui tongmani bagui।